nangchetongdun, pherangke abitung do-an aphan sitame nelitum Inglongkiri Pran Amonsing Kurupo Amei ahin pen suri suri akardom kurvangthu nelitum ahin pen pajirpon-iklo. Athema nelitum kepha ateng pen alangtum ke nangkahumri thek apotsi pini nelitum labangso asai kedengpon nangkok, bangso ajaimek kedengpon nangkok abangke neli long amatsi neli chetheklong. A-ok kangduk, achitim, konklin, thulam, thubok, lake isi ta. Hini abangke akeng chovangvangdet, sugar pu ta pulo, diabetes pu ta pulo. Sitame chopinpin chovangvangdet, achethok choklin. Lason athaksi neli dak neli along kevang jongsi, arni kevang bang, kevang koi do te hospital along bang ko-an doji. Hospital ke dak nelitum Diphu Medical College chot kali. Along, along, along tinsi pharmacy pen chenglok, hospital pen chenglok. Kaprek kaprek angkang kachelang, angtang kachelang ta do-oji. Lason kaprek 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 jam kisi. Kidney stone tangho, appendix tangho, brain tumor tangho, bone marrow tangho, cancer tangho. Lata isivet isivet kali. Dak Shanti Mili amu asonsi a-ok arlo chethak jam keso, kiju jam. Ilitum a-Karbi alongsi kedo. Non ha ko ason kalidetlo nonke. Ilitum a-Karbi alongsi aso keso ongre. Lasi neli abang, choningri abangke kadokave ning aklong pen neli Karbi arat aphan neli, neli rihong ni pen neli keng chordom-iklo, kesodet atum apharman pen jinso-ikra. Labangso amei along nangchetong-ik tha pusi neli pu. Athema labangso amei alongsi itum bang suri, mekri meklang pen arnam along hirjume hanglo pote Karbi akhei along laso akeso avedetji ma pusi nelitum kurusar do-an pen nelitum ning kachethe do. Lake sanglang pamelo. Iphrang kevangji abangke mo neli sopi si ari jutlong. Mo neli su abangsi pine lason ahongrudet, honghapdet pote neli ta isi katora. Komane a-Karbi ahem le lapuson nanghache sitame, ke-Karbi ahem si keduk kesung le dopo. Non pini ko-an ne lahai suluk sodak, avur akrem phere me pen apran kedam na. Non apran kedamde atum non kachechak. Non sitame pini arni isivet along neliphan bang ingkoi akeso thipo rengpo pu atum, thina rengna pone koson pone pu an chun-e pinpin atum neliphan pini sitame neliphan arnam hirjume nangpi tha pusi neliphan nangchun. Dimapur Hospital pen ta nangle, Diphu Medical College pen ta nangle, Guwahati non operation bomji pu atum ta neliphan nangcall. Tangte lahai atum apharman pen ilitum jinso nangji. Ilitum okpran kemedet atum. Pirthe ahomporti Diphu Medical College pen ta nangle, Guwahati non operation bomji pu atum ta neliphan nangcall. Tangte lahai atum apharman pen ilitum jinso nangji. Ilitum okpran kemedet atum. Pirthe ahomporti kethenei ke don Karbi arat do-an tame chinilo. Monit helo. Dhorom kali. Ilitum monit jongsi ok epran mesenlo pulo tangte ilitum ajat akam ta klem un. Ajat apirthe ta itum dam un, klem un, cho un, do un. Seta ok epran do henodak tanglo pulo tangte pirthe nangle, se rup tangka maha hem di longle chelang. Piso iso ta nangle kachelang un, kachui, kachari kachalom ajakong masi. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan neli ning aklong pen nelitum Inglongkiri Pran Amonsin Kurpo Amei ahin pen nangchothapon-iklo bangso amei along. Nangchetongdun pen anuttin ning keduk lamki lamphong hoi mei avur akrem nangsaipi noi pu itum akachiningri amekkri arnam akeng jong paklo longlo pulo tangte arnam nelitum aphan labangso avur akrem langno aker ahoi nelitum aphan nangchampondetsi Karbi akhei aphan abangke chorek chongtham lokhu lokklep silok tekok hongru honghap abangke nangpidetji pusi neli the. Lasi nelitum pini pherangke amei along kachothapon ta lahelo. Lasi bangso arni porphai sirkep pen nelitum chetong-ik na kadokave sitame pen akaprek nelitum chematha nangne. Christian adhorom pensi keklem le, Honghari adhorom pensi keklem le, Lokhimon adhorom pensi keklem le, Joy Guru adhorom pensi keklem le, lahai ilitum chipu nangnelo. Karbi ante Karbi lo. Kaprek akhei ta monit lo. Itum akeme a-ot alongsi, akeme asai keklem along abangsi, khei ta nangchinidunpo. Chongnok pen, hele kaman pen kachesong ke, batai pharo ta vurklem along haidunde. Lapusi itum Arnam aphan ning kachethe pen, kadokave tame mina mina Arnam aphan chordom rep pen itum keso avur itum pehai nang. Lapusi neli pini pherangke amei along pen nangchothaponlo. Si neli lamthe lapu-an si nelitum Inglongkiri Pran Amonsin Kurpo Amei ahin pen ta Nelitum ahin telang si pachini ponsi, neli lamthe ington poi ko kardom.